esas vaqiaları aqta tarif etmege azırmız. Studiyada men, Lenuza Bürseitova, çalışam. Hayırlı aqşamlar. 31 biñ şikâyet on bir ay devamında. Er bir muracaat boyunca cevap olmaq kerek, adamlar añlasınlar, olarnı bir kimse aldatmay. Aqmescit sakinleri mesken-kommunal hocalıq ve cemaat naqliyatı işinen memnun degiller. Hanlar sarayınıñ yañı deviri. Zdes mı polnostyu rekonstruiruem. Bu yerde biz ressamlar tolu şekilde rekonstruktsiya etildi. Biz arhiv malzemelerini taptıq. Bağçasarayda Hanlar sarayınıñ restavratsiyası 30 fayızğa becerildi. Maqam ile ve aşıqmazdan. Allahu ekber, Allahu ekber. İmam Maturidi adına Qalay islâmiy ilimler medresesinde ezannı eñ güzel oquğan talebeler arasında yarış keçirildi. 31 biñ şikâyet on bir ay devamında. Aqmescit sakinleri esasen mesken-kommunal hocalıq saasınıñ ve cemaat naqliyatınıñ işinen memnun degiller. Marşrutkalar ne avtobuslar cedvelge köre qatnamaylar, çöplük obaları yoq etilmedi. Bu aqta Qırım paytahtınıñ meseleleri boyunca toplaşuvda bildirildi. Sergey Aksönov şeerde çöplük obalarını yılnıñ soñunace cıyıştırmağa, em de quru pıtaqlarnı ve tereklerni dekabrniñ yigirmisinden pıçıp başlamağa avale etti. Bu aqta Elmaz Ablâkimova tarif etecek. Plastik şişeler, paketler ve diger qalımtılar Aqmescitte çöplükten tek azbarlarnı temizlemek degil de, 19 biñ gektar yerdeki svalkalarnı cıyıştırmaq kerek. Sergey Aksönov yılnıñ soñunace şeerge yaqın yerlerde böylelerni yoq etmege avale etti, ormanlarında ise fevralniñ birinece Aqmescitteki 80 konteyner meydanı daima tola. Valentin Demidov aytqanına köre, Qırım paytahtında qoşma çöplük bakları peyda olacaq, olarnıñ çoqusı yanında videoközetüv alıp barılacaq. Tek 18 konteyner meydanın videokameralarnen donatılğan. Biz daa tahminen 80 kamera almağa isteymiz, sıq alda meseleler olğan yerlerde, çöplük nasıl çıqarılğanını körmek içün. Quru pıtaqlarnı ve tereklerni pıçmaq, şeerde qazaiy tereklerniñ sayısı altı biñden ziyade. Sergey Aksönovnıñ avalesi boyunca, olarnı dekabrniñ yigirmisinden pıçıp başlaycaqlar. Bu iş kelecek seneniñ birinci ve ekinci kvartalı devamında alıp barılacaq. Aqmescitte avtobus ve trolleybuslar cedvelge köre yürmeyler. 55 marşruttan on dörtünde grafik riayet etilmey, adamlar kerekli maşnanı saatlarnen bekleyler. Aqmescitlilerniñ şikâyetleri arasında çoqusı cemaat naqliyatınıñ işine bağlı. Sergey Aksönov Aqmescitniñ er bir durağında aktual grafik tablocığını asmağa avale etti. Cedvelge acele bağnı yañı nomerini Qoşulacaq bozuvlar olğan vaqıt bu nomerağa muracaat etmeli. On bir ay devamında çeşit saalarğa dair 31 biñ şikâyet keldi. Bunen birge muracaatlar özleri bozuvlar ile baqıldı. Aqmescit mahkemelerinde idare etici şirketler şeerlilerge tizgen 5000 qarşı dava bar. Qırım yolbaşçısı arizalarnı qaytarıp almaq kerek, dey. Olarnıñ ekseriyeti, men eminim ki, adamlarğa nisbetten doğru, adaletli tizilmegen, yani hızmet kösterilmegen edi. Sakinler bu vaziyet boyunca davalaşalar, çünki olarnı yapılmağan iş içün para tölemege mecbur eteler. Bundan da ğayrı, dekabrniñ 30 künü Aqmescit memuriyeti saytnı çalıştıracaq. Şeerliler anda kirip, tamir etilecek yollar cedvelini ve işler keçirilüviniñ aktual müddetlerini köre bilecekler. Meseleler boyunca kelecek çıqış toplaşuv nevbetteki afta devamında Aqmescit rayonında teşkil etilecek. Elmaz Ablâkimova, Akim Bekirov ve Maksim Golubev Millet içün. Bağçasarayda Hanlar sarayınıñ restavratsiyası 30 fayızğa becerildi. 16 obyektten üçünde işler soñuna keldi. Dilâra Bikeç dürbesiniñ ilk körünişi ğayrıdan yaratıldı. Qırımtatar saray mimarlığınıñ yekâne abidesi yavaş-yavaş deñişe. Saraynıñ yañı ömüri ne vaqıt başlanacağı aqqında bizim levhamız. Bu yerde biz ressamlar tolu şekilde rekonstruktsiya etildi. Biz arhiv malzemelerini taptıq. Aşağıda bu selcuk örnekleri. Mütehassıslar çalışalar, olarnıñ ince işi ressamcılıq ve mimarlıq yaqın. Er şey 500 yıl evelsi kibi olmalı. Hanlar sarayınıñ ayrı obyektlerinde restavratsiya qızğın devirde. Kitaphane korpusında işler oktâbrde başlandı, o vaqıt eskizler ve renkler haritaları yaratıldı. Bezetüv işleri ise bu sene mayıs ayında başlanğan. Bu selcük maqsadı qırımtatar örnekleri, bu yerde böyle çeşit yönelişler bar, olar episi pek farqlı. Erte devirde o bayağı canlı, bazı yerde dülberce, uzunca, kence. Biz içeride olğan şeylerge Hanlar sarayınıñ içinde bet tarafında aynı böyle resamlar olğanına esaslana. 16 obyektten üç endi azır. Dilâra Bikeçniñ dürbesi, şimaliy ve cenübiy dürbeler tolusınen rekonstruktsiya etildi. Binanıñ beti yañartıldı, dam deñiştirdi, divarlar pekitildi. Hanlar mezarında doquz Qırım ükümdarı ve olarnıñ aileleriniñ 45 azası kömülgen. Aynı şu yerde sarayğa yaqın olğan kişiler defn etilgen. Bu dürbe şunen meraqlı ki, bu yerde biz kentavr resimini köremiz. Siz bilesiz, islâm dininde ayvanlarnı ve tiri mahlüqlarnı tasvir etmek mümkün degil, amma mına bu yerde siz böyle timsalni köresiz. O pek meraqlı ve onıñ qadimiy tamırları bar. Bu abide em biz içün, em de tedqiqatlar içün unikaldir. Bağçasarayda Hanlar sarayı dünyada qırımtatar mimarlığınıñ yekâne nümünesidir. Çoq asırlar devamında bu yer hanlar ükümdarlığını timsali edi. Saray kompleksinde eñ eski obyektler, Büyük Han camisi ve Sarı Güzel, 1532 sene qurulğan dep sayıla. Mütehassıslar ağaçlarnıñ dülberligini qayd eteler ve onıñ tabiiy tüsüni qaytaralar. Şimdi restavratorlar emen ağaçlarından eski lak qatını sileler. Soñra bu kolonnaları tavanğa tireycekler. Amamnıñ er kişiler bölüginde ise tavan bezetile. Isituv sisteması da qısmen ğayırdan tiklenilecek. Şimdiki vaqıtta altı obyektte işler alıp barıla, kitaphane korpusı, atlar ahırı, sofa, Sarı Güzel amamı, özen kenarı ve Şain qulleleri. Bu binalarnıñ beti, damlar ve interyerleriniñ tamir etilgeni, binanıñ konstruktsiyası qaviyleştirilgeni. Atlar ahırında da işler yekünlene. Bu yerde sergi teşkil etmege niyetleneler. O yarımadada musafirlerni ve sakinlerini iç bir vaqıt köstermegenler şeylernen tanış etecek, çünki olar içün yer yoq edi. Olarnıñ arasında unikal kilemler, kapikler ve silâ. Em qırımtatarlarnıñ urbaları, em qoyumcılıq bezekleri taqdim etilir. Biz Qırım hanı taqqan yüzükni kösterecekmiz, biz böyle tüşünemiz. Onı Hanlar sarayı territoriyasında arheologik qazma işleri vaqtında taptılar. Bundan da ğayrı, eki obyekt, yani baş korpus ve garem boyunca proyekt vesiqalar tizilüvi boyunca kontraktlar imzalandı. Bu yerde işler daa başlanmadı. Unikal saray kompleksiniñ restavratsiyasına yaqın eki milliard ruble ayırıldı. Elmaz Ablâkimova, Sevilâ Memetova ve Maksim Golubev, Millet içün Bağçasaray. İmam Maturidi adına Qalay islâmiy ilimler medresesinde ezannı eñ güzel oquğan talebeler arasında yarış keçirildi. Konkursta medresesiniñ 17 talebesi iştirak etti. Jüri azaları doğru telâffuz, maqam ve doğru icra etilüv boyunca qıymet kesti. Er yıl musulman diniy medresesi yigirmige yaqın imamnı azırlay. Olarnıñ bilgileri Qırımda pek kerekli. İslâmiy tasil keyfiyetli olması içün eñ esası bu oquv içün oñaytlı şarait yaratıluvıdır. Böyle maqsat ile baarde medresege gaz keçirildi, yaqında ise camide kosmetik tamirat keçti. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Maqam ile ve aşıqmazdan ezan yañğırağan vaqıt bir qaç daqqağa sanki ömür toqtatıla. Talât Osmanov musulmanlarnı namazğa çağıra. Aenkli ses, doğru telâffuz, Qalay medresesiniñ talebesine ezannı eñ güzel oquğanlarınıñ biri olmağa yardım etti. Allahnıñ yardımından birinci yer, birinci yerni qazandım. Ocalarıñız size yardım berdimi? Evet, ögrettiler çoq. Yarışnıñ 17 iştirakçisi arasında jüri azaları üç studentni seçtiler. Medresede talebelerge er taraflama terbiye berile ve bunıñ içün lâyıq temel yaratıla ve bilgi berile, studentlerniñ tek istegi olmalı. Ezan yarışmada üç kategoriya olaraq biz tayin ettik. Birinci kategoriyada birinci yerni qazanğan, ekinci yerni ve üçünci yerni qazanğan talebeler oldı bizde. Elbette ki, üç tarafnı baqtıq ezan oquğanda, bu birinciden, elbette ki, sesni, ekinciden, mahreclerni, yani çıqış qaidelerini, tecvidni ve üçünciden de, elbette ki, bu ezan oqunma maqamını. Yani nasıl şekilde, nasıl güzellikte ezan oqa bilgenini tekşirdik biz. İslâmiy tasil keyfiyetli olması içün eñ esası bu oquv içün oñaytlı şarait yaratıluvıdır. Baarde medresege gaz keçirildi. Bunı mında 20 yıl beklediler. Yaqında ise camide kosmetik tamirat keçti, radiatorlar yañartıldı, yañı kilimler satın alındı. Elektrikanen bağlı meseleler de keçmişte qaldı, medreseniñ öz transformator podstantsiyası peyda oldı. Endi talebelerniñ oquvına bir şey keder etmez. Medreseniñ parasınen belli bir qısım, sağ olsun, cemaat qoşulıp, bu işlerni biz birlikte becerip oldıq. Şükürler olsun. Bir-eki adımlar etile, bir şeyler yapmağa tırışamız. Ebet, kelecekke yönelik camimizniñ tavanını, meselâ, iç iç qısmında, çünki keçken yıl biz tışarısını yaptıq, tavannıñ tepesini qapatqan edik. Bu yıl işte paravoynı yaptıq, palaslarnı töşedik. Endi qısmet olsa, içindeki şpaklövkalarnı, işte, ne bileyim, tavanıñ gipsokartonnı belkim yapmağa şey etermiz. Daa bir ihtiyac bu sportiv zaldır. Onı yaqın vaqıtta qurmağa niyetleneler. Lenuza Börseitova, Artur Çalıy, Millet içün, Canköy rayonı. Mıy adlı gençler mecmuasını Aqmescit şeerinde taqdim ettiler. Onıñ birinci sanı dünya yüzüni noyabr ayında kördi. Mecmua 18 yaştan 35 yaşqace adamlar içün meraqlı olur. Neşir cumhuriyetni mecmualarnıñ sırasını toldurdı. Maqalelerniñ müellifleri Fevzi Yakupov adına Qırım müendislik-pedagogika universitetiniñ studentleridir. Öz faaliyetini yaqında başlağan jurnalistler oquyıcılar tarihiy, medeniy vaqialarğa daldıra, studentlik yaşayışı, raatlıq, sport, moda ve diger mevzularnen tanış ete. Otradno to, çto vsü sodержательную часть. Mecmuada yazılğan bütün malümat bizim studentlerimizniñ işi olğanı pek quvandıra. Çeşit milletli studentler Qırımdaki aqiqiy vaziyetni tasvir eteler. Onıñ içün mecmuanıñ serlevası böyle emiyetli ve timsal taşıy. Mıy gençler mecmuası yılda eki kere neşir etilecek. Bu cumhuriyette milletlerara munasebetleri boyunca devlet komiteti, İsmail Gasprinskiy adına media merkez ve Qırım müendislik-pedagogika universiteti ile yapılğan leyha. Neşir kelecekte elektron formatında çıqacağı da planlaştırıla. Mı oçen gordı i mı oçen radı. Bu işni biz becergenimizden pek quvanamız ve ğururlanamız. Bu ğaye aynı bizim universitetimizde peyda oldı ve amelge keçirildi. Bugünki künge qadar Qırımda böyle gençler mecmuası yoq edi. Bu yekâne neşir. Elbette, biz er bir oquyıcı içün çalışamız. Qırım Cumhuriy cenk, emek, arbiy hızmet ve uquq qorçalayıcı organlarınıñ veteranları ve saqatları şurasınıñ toplaşuvını Aqmescitte keçti. İştirakçiler bir yıllıq işniñ neticelerini çıqardılar. Действительно, у нас Союз ветеранов. Veteranlar birligi bizim büyükten büyük temel bazamızdır. Bu tecribe saqlağan insanlar. Teşkilâtnı çoqtan közümiz ögünde tutamız. Cumhuriyette icra akimiyetiniñ episi organları bizim cemaat teşkilâtlarımıznen mahsuldar ve temelli iş alıp barılğanını talap eteler. Aqmescitte Gosavtoinspektsiya idaresiniñ hadimleri Graffiti bezopasnosti adlı aktsiya keçirdiler. Onıñ maqsadı, piyadelerge nevbetteki sefer yol areketi qaideleriniñ müimligi aqqında hatırlamaqtır. Mevzunıñ devamı levhamızda. Tur yerinde, er tarafqa baq, balanı elinden tut! Gosavtoinspektsiya hadimleri trafaretler yardımınen asfalt üstünde yazılar qaldıralar. Yuliya Birilöva öz balalarına yol qaideleri riayet etilüviniñ müimligi aqqında daima hatırlata. Amma yollarda böyle işaretlerni kerekli dep saya. Obязательно нужны такие aktsiya. Böyle aktsiyalar pek müim. Balalarğa yol areketi qaideleri aqqında sıq-sıq tekrarlamaq kerek. Biz bu mevzuda em evde, em mektepte söz yürsetemiz. Amma artqaç olmaz, yolğa çıqqanda oñğa, solğa baqmaları içün, yolnı tek ruhset etilgen yerlerde, piyadeler keçitlerinde keçmeleri içün. Sıq alda yol naqliyat qazalarda ruhset etilmegen yerlerde çapıp keçkenler qabaatlı olalar ve aydavcı er sefer sayuvlı saniyelerde tormozğa basıp yetiştirmemezligi mümkün. Cumhuriyette GİBDD hadimleri Graffiti bezopasnosti adlı aktsiyanı muntazam sürette keçireler. Bu episi Peşehod, peşehodnıy perehod adlı profilaktik tedbir çerçivesinde teşkil etile. Aktsiyağa Aqmescitteki aydavcılar mektebinden biri qoşuldı, çünki yollarda havfsızlıq temin etilüvi bu müim vazifedir. Beyaz boyalı yazılar uzaqtan körüne ve yollardan bir yıldan ziyade silinmez. Для нас очень важно. Biz içün yollarda havfsızlıq pek müimdir. Ve bunı şeerimizniñ sakinlerine ve musafirlerine hatırlatmaq pek müimdir. Yol keçilüvi havfsız olğanında emin olmalımız. Balanı elinden tutmaq kerekmiz, şunıñ içün biz er vaqıt böyle içtimaiy proyektlerge qol tutamız. Qırım paytahtınıñ merkezinde er vaqıt trafik ola, yol qaidelerine qulaq asmağanlar ağır qaybeletlerge oğray bileler. Stoliçnaya gosavtoinspektsiya. Paytahtnıñ Gosavtoinspektsiya idaresi piyadelerni yol areketi qaidelerini tolusınen riayet etmege çağıra ve hatırlata, ruhset etilmegen yerde yol keçilse, memuriy para cezası 500 rubleni teşkil ete. Tenbiyelegen yazılar yaqın vaqıtta şeerniñ merkeziy soqaqlarında, mektepler ve bala bağçaları yanında peyda olacaq. Umumen, yılnıñ başında Aqmescitte uquq qorçalayıcılar 84 piyade maşinalarnen urulğanını qayd ettiler. Köpçekler tübünden ruhset etilmegen yerde yol keçken yedi kişi elâk oldı. Safiye Şukurova, Lilâ Kaşka, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Travmatolog-ortoped ekim Remzi Mambetov çeşit yaralar ve bel-kemik areket apparatınıñ hastalıqlarını tedaviyley. Beş yıl devamında o Bağçasaray merkeziy rayon hastahanesinde çalışa. Bu sene iyün ayından berli qızıl zonada çalışıp hastalarnı qurtara. Remzi Mambetov ağırlıqlardan qorqmağan bir insandır. Doktornıñ maqsadı, ileride de öz kvalifikatsiyasını yükseltmek ve er taraflama inkişaf etmek. Ekimler aqqında rubrikamıznı devam etemiz. Erte balalıqtan adamlarğa yardım etmek istegim bar edi. Men ekimler aqqında filmlerni seyir etmege seve edim, bu menim qaramanlarım edi. Mektepte oquğanda tibbiy universitetke kirecegimi bile edim. Menim birinci resmiy işim, Cumhuriy bala klinik hastahanesinde medbrat vazifesi edi, yañı doğğan balalar içün reanimatsiya bölügi. Anda men yaqın beş yıl çalıştım, internaturanı bitirgen soñ altıncı şeer hastahanesinde travmatolog-ortoped olaraq işlep başladım. 2016 seneden berli Bağçasaray merkeziy rayon hastahanesinde çalışam. Travmatologiya, ortopediya saası rentgenologiya ile bağlı olğanı sebebinden menim ekinci zenaatım rentgenolog. Çoq çekimlerni tariflep yazmağa kerek ola, bu talap etilgen tedqiqat usulı, bunsız bir şey etilmey. Er bir zenaatta, travmatolog olsun, hirurg olsun, çoqusı adamlar yañlış tüşüneler. Travmatolog bu, kemiklerni yerine qoyğan adam, dep belleyler. Maña muracaat etip, siz kemiklerni doğurtasızmı, deyler. Böyle adamnıñ iç bir tibbiy tasili yoq. O, bir şeylerni yerine qoyam dep özüni böyle köstere. Ve afsus ki, çoqusı adamlar böylelerge muracaat eteler. Olarnıñ iç bir tibbiy litsenziyası yoq, tibbiyetke iç bir munasebetleri yoq, amma olar imitatsiya ile oğraşalar. Travmatolog-ortoped bu tar zenaat, iş belkemik areket apparatınıñ ğayrıdan tiklenilüvine doğrultıla. Bu halqımız tüşüngeni kibi qolaylı degil. Olar belleyler, bardıñ, çıqqan kemikni yerine qoydıñ ve kettiñ. Em de bu iş tek gips qoyuluvından ibaret degil. Travmatologiya, ortopediya bu hirurgiya kibi saa. Eger hirurgiya çeşit müçelerde ya da damarlarda ameliyatlar keçirse, travmatolog-ortopedler bu belkemik areket apparatınen bağlı ameliyatlar keçirgen adamlardır. Kemiklerden başlap adalelerniñ cıllanlarınace. İlmiy-tehnik progressni nazarğa alıp, Travmatizm şimdi bütün dünyada ölüm seviyesi boyunca üçünci yerde. Şunıñ içün yıl-yıldan travmalarnıñ sayısı arta. Neticede bizim kibi ekimlerge muracaat etkenler çoqlaşa. Travmatologiya ortopediya saası maña ne içün meraqlı deseñiz, çünki mında adamnı ayaqqa qoymaq imkânı bar. Şimdi pandemiya olğanı ve afsus ki, bu belâ cumhuriyetimizni aylanıp keçmegeni sebebinden iş pek çoqlaştı. Er kün bizge hastalar keleler. Men özüm aşılama yaptırdım, eki komponentli Sputnik V ile. Bunı iç te duymadım, tolusınen havfsız oldı, şunıñ içün ekim ve sade vatandaş olaraq onı yaptırmağa tevsiye etem. Aslında men doğru aş tarafdarı olam. Bizim qırımtatar yemeklerimizni pek sevem. Menim sevimli aşım bu pilâvdır. Boş vaqıt tapsam sportnen oğraşmağa tırışam. Tay boksı sektsiyasına qatnayım. Ağır iş kününden soñ artqaç adrenalinden azat olunasıñ. Menim maqsadım ve arzum öz mütehassıslıq seviyemni yükseltmektir. Çünki ekim işinde mükemmelleşüv toqtamay. Şunıñ içün yılbaş bayramlarından soñ kompyuter tomografiya kurslarında oqumağa niyetlenem. Añlaşıla ki, ekimlerniñ hataları da ola. Menim şahsiy maqsadım, ola bilgen hatalar telükesini olduqça eksiltmektir. Bu noqtada yekünleyim, biz ile oluñız.